Kasanong hatang ako. Nagbalik na. Psst! Maita! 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 Uy! Maita! Ay marimara da kagayam dita. Apay niya launay iti edagsin nga parikot musika Maita takwa. Permi launay nakat adalom data pampapanunot musika. Awan marimar pampanunutot kami ni mamang ko. Apay mo ni mamang momot. Napangko gamin pinadigwan na antibelen tatay ti igato. Kuna ni mama gayam da iti. Ngumpulag ka no gamin ni antibelen. Na antibelen kasi matlay bagana. Ulag ka no ni mama. Ay talaga, agayam da iti. Apay nga tanga nagkontrada aya. Kugarog mo marimar. Adya ti pampanunutom Maita. Di ka lang nasanay mo. Dagi di duwa mga pimpinalkat dati sao. Pampanunuto garog marimar no kasano. Kasano nga. Kitam marimar. No ulag na antibelen. Tapos ulag ni mama. Ana nga tatiinang da. Biklat. Hangko kami nga nakita day di lula kung sika. Isungang ko mo, nubiklat yung karasaan iti lula. Ay na, apo Maita nag-OA ka. Kasano mo ka mga baling nga bikla mo't iti inang da mamang mo. Uri ni Auntie Belen ka tao da. Di kaya nasawon iti ulag. Traidor. Ay kasi ba aji marimar? Traidor di kaya nasawon iti ulag. Uraya na bang aran sika kuna laki dino adalahi kun nga ulag. Apo Maita agpaisun sa jay kuna ni mamang ko nga nabanglas di sagat nga naipainom daking ka idi ubing ka. Grabe ka mo marimar, gayem ka talaga ka gay. Gayem ka Maita, iso nga ibagak kinyam iti pudno. Ngam kasla ka lagamin datay bunang sika nga namudul. Grabe ka mo. Hanggayam nga namudul, nakamud-mudul.